mbiraroro abantu mbabwate ebitoki abantu mbabwate chinjira aho barakonye abantu bachire diaspora abantu bale babwate goodwill yani babwate kuganyo kuyawocha soko konya nabo igogosira abantu bande bali bararoro soko le serikali kirenga kia serikali no kwene kibuna abantu bonsi banyare ko inyorwa nabo igokonyora obya abara ibachorwa bagenda kukuwakilisha igari bagenda bateba buna kenyoro gete kya koro sepo korogo ntubona igabuna bona tutebati the county level baten kenyoro buna ikiga ya koro bon korogo igentu tutabwati ama ene amararo nale oborarombo libugwete matari oborarombo abana bagwete uchi skuru tiboyo boli kokore emere yani abandi bateba ngentu ase tokorugaki abantu babuna bake umbu bateba ntukaki chiro yaito andake egento kire tuganetige kolekana echire nde ko ikubago tebanga chinyomba tutabwati ne chake barana boigo amaji bago tuma gendo to wakilisha omurai inga magana egebirire bigango chibire byeka omubungo tebugo na gaki tebye serikali enene twachande kire mono tokuruga iga kogenda korigie elami ekobare tobekero elami angena asitogweta asitogwikira omochi obusungu bwangu asitokogendera anyamira town bwangu mubunge ngochiaro ikia ujumbe ekrechi pesa chachire priority ngobe kware sebwenerete matirita yes kwanya koigwa na no mo gako otomiru no nyene omongino motebiro ndeteresu pero ori chinyanya ori gento gete okoire na omanya goteneri kune omanya konyoro chiro neri kuneni ochire no nyene chinyanya chiuka nyame iteyo osesa chine su iteyo ayokorenginga omurai kumwa mochorete kaki nabwatuma abana bayakura nyumba nabwata omongino yakura nyumba nabwate ebirengereri ebinge county iga yonsi engima gose ebunge eri yasakura yonsi engima ayokorenginga ere nacha ikira nibyonsi ipi dende moko mo eri akabiro nyamoko mo eri akabiro tutaragende eri akabiro sokuru kwa iruri baga nonye nerike kwa iru nonye omwaka oyo kwa iru emyaka emitanga ni 5 ebintu mbire abantu kiro gutarakira soko nyore ebintu mbire abantu bakorara mikabire ni common nande kiro kurigeria amana gwateba ngenseme iga andaki gintu kikega ni riaroro amangana yugosira chise asina roko nyora bona ase birububire torigererie chi constituency chire bona abantu bakuru abo basi asina roko nyora ikirubokere chiskuru chire birubo wanyora chiskuru chinyinge cyabo amache gose chiskuru nchyaga chiribuya priority andake bunaso mubunge igage priority gayebona tekoba no kugenda obairire chipara gusina no kurarigire na kichi skuru echiga ebirasi bitare koramentu kire skuru nenyore ebirasi no embibire bibere abana bakonyeke onye buone none chikoni tindagaje karati gaje buone onye none chikoni aetoli omurai bona yoro chomurai mbongo kya kutumia gabu aunchukana naunchukana alia sara akorire gotokorire uko agacha na bakwagacha no musharo ekegra na bwatengeri yae chibesa chiraro cyo gukora ibintu bunebiga kwanyora aba MCA bunabone county assembly ya Kisii neri ya Nyamira na county ndio nziri okorwa omotegereri kwanyora nga aba MCA bali bakugenda baikaransamo bakugende gikarekemo ekiri kwa mwe kanyora ngoyo mbere ward ya igenderete ward yende bunabona zokore nere nate banya kujari kurigekero kukibo MCA kwanyora ge ya monere tigalite magega ase chi constituency kwanyora abunga abaigana bakugenda gali kwanza bali bake committee ya lakini yeye mo etirete constituency yemo erebuya amagendera rororo oyundo gwa kumina kiko bakugenda baikaransa inkiki abasesemeye bono konyora uyu ni garose chipara uyu gani gagendete gosomia abana uyu ni gagendete gwakanda abana chiskuru please sachinde para tararos kwarore bono gaiga uyu ni chipara nganga ine nacho bana bali kwenda school uyu igana abana gagendete kubika chiskuru para njiyo that is means inga kero murai nabwate njira kurabuoye ebitombera kubeka musi straight omuchando okaroyo mono oyo sokoro sinarura agende constituency gusa ababwatani basange birengereryo kamonye kuigu abande ekinyoreke balera na ya ntwanya konyora basari abande balera para nchiyo abande bate abastimba tiyo banyora ngakirege nto bakwe murungani wamenye kuboli ngakiyo mubunge eragoto ko mubunge gale misi banyora nge bakorera ku rukinzi nyachose
Bautagwo mobungo uyu yae. Oise kogenda. Osama gendero buna ayo gwatebire chisukuru kwanyora ngahonya ne chipara chirosiri asigete yani ekenyorugete. Chinse mogete chingereta anseze mogete. Ibida bibiri tokubure ngagusi ekero korigereria umurai ori ogo ore abisi andake ekero korigereria ntukeri mwasabire na kyakoba. Priority ngahiyabige tegeraye asema ngana ibirero biri byeyo abaraye biri cyane demono abaraye gasbaho kora matinta nengi yapi 90 plus okonyora umurai amache constituency yaye amache ni garo fogo abantu bakubucha amache okubucha chipasa nonchi yo byaiko lakini amache mbabwate uyonde mwino gigaiga mache tayo abantu bakunyumpia abantu abale bango kubwa bale gari chisemo cha kuruso ngakia sari akoruturukana okay arafu bono lakini nere nakorete amangana makongu abana kwenda bale chisukuru bonzi pi omochano esokoro nkagirete nga stay urate kunga bana bonsi pingo na bale chisukuru urate bunu mubaro monene totebe nonye 90% iga nkonyora bale ugosirwa kurwa saburai omuchando kale noyo igasokoro umurayo yo iga nkoreta ari kirimuganeti gusie okonyora nga mubwate estima kwanyora umurayo igenda ndagendete kuba mentera abantu mubwate baka security lights nandorete chitaya chindobe kapara kama konyora nga nonye ebitacho mubwate epara ti turuchi aira ine gusie chipara chirosiri igaira ine nsemo yestima sokoro gusie kwanyora abantu mbale mubwate epara yo moro mubara bwikento bakaneti nestima kwagenda nande kwamente chipara chinana nacho kunyakorema usichipara naende nachio komenta kabisa kwaleta kwa bae para batagitesti ono rachora umurayo mu engineer okay kere kwa chodro mu engineer gasi ane ritari chipara na chinyumba lakini omanyete sukura ali sebunge abara bali bonsi pikiro muntu nabwategenta asomerete straight omuntu tayo chete gali nganda ke eniga akine tacha kuba mwana siasa gwitira siasa nkonyorore na abange babo bali basomereta mangana political science lakini teminete sokuronga ekira ababunge bali baikara stari ngonyo koro munyagitari kugendo ingeri amagendero bya sector yogoche amaliyo gabuche kabisa abantu babo nande bono nkonyorore ngana roro mu engineer lakini chipara nchi yose constituency oh ibono ine nogo bono toro chinande kwa chiri skoria sa bono roche kabisa no mu engineer lakini ko boli na ki arabu parate yo buoje bono baki nona muruke no ko ko boli kwane kwa bere ga sokoro ngaki omura yoyo iga kware ebintu biri abibanyarete priority okay ikiagera mpara oroko nyornge kenyorgete barabo yento batete pi estima kwanyoro murai kwanza tari kubayinyora no kubayinyora public participation ko chere yakorwa badirita ugachoro murai ekuka yani erebone gasi yae no kuruga umurugi yani yorokorosi kindagera chioteri asije sematanga ekuka sokoro ne gasi eliko se omutungi olibo oh sorry ose jisuguli ekukara ekuka okay ekuka ko teba chef tiga wecha guicheba gwereba bona mugachoro muraje chef murajo munare chef chindagire chichire woti yaye ngima yonspi chindagira nanda bagochora baroseri obundisa paka bana igor buna ndagire korosiwa lakini parate yo machi tayo okay amagenderero aya nakinko boli naki andake naro roko nyoranga chibasa rinkurware bya lakini abantu bachandegeta abantu bakubuli akintu anyakonyora stima yesa kesense tongwa ntwanya korra obura bugwestima akimutare wantu mutobekere stima ubuke bako boichire kwanyora oyomo orosirichi buna bono chichiro cha rosi gubuya bantu bali kone linonye chire chime umayite kusiya iga chichiro chire cyagakire smart sana amagacho narabikire chigoroba chingi ya chichiro lakini bantu bali kone li mape kwanyora gabantu abayiga no otaka kugende chire yo nonye paro gweta bako ike chire yo paranchi yo umayita bokonyora bachore tomurayo mujugi amanyete kabisa pichichiro bunase wono nye bali go chikone limali ese chire linga yugo chikoba chogera obora ekero kurigere obora ina magendero gusi wancho murigereria omora yogo nkoletale kelia amumu sabete nkobale kelia mubwate mubigete bune priority okugania ko ino gusobole merwa bwaino omurayo nonko swana na asebole kosokonyarangani gakuba mentera kelikiraro na keligitari gokonya nabengo manyete onyore chisukuru bula wone ga chisukuru chirekirasi mape oletera abantu nando bamentere skulu yete boniga skulu ye onyora bana egochigotwara bana 2020 boka sukoro priority nga yebonete ko priority
na kinago tebiri chichiro njiroro buna bondi gano nyo murigereria no mutigere na bakesi migo chigasi studio chichiro njiraro okonyora yagatire lakini ondete yokoneri ya echiro yagatire kenyorogete asa abantu batari gweta no gweta omurai no munyabya ro siri lakini efara teye weke echiro echiro ro siri lakini estibateyo abantu igonga ke wika sakuna mbiri abangi na balingire bisero byabo bachiro bono matiri tanta itotegerero iwe omurai ochoretwe nsachini no munyabiasara bw'echiro akarora buna echiro bachandegeta amatobe akagacha echiro akagacha enyumba y'echiro kabisa enyumba epungaru entambe kabisa abantu bakoenda baigama bakorera obonchoreri bono parate iyo ase ng'encho omurai otare ngo omuengineer bono ande choro omuengineer mapema omuengineer okagocha iga nerarosie ande chora omurai kuko una gwateba egeteri getoka echiro garia abantu bakonya kuri gari kogenda matoka ritoke liyeke igari kogenda chabati ibangu gabu sangana into gocha gas studio moncho murigire ya yonkorogo nabo konyoranga sometimes na abachainake eto kusakubwatikania yo nyara kusangana into tomanyi ngomura yorio chorete andake keriako ba nakikeri momo sabete kusigagenderete kuba mentera gototereria keri mubwate na inde otiga kuba asimubwato oburemerwa nabo igo amagendera yegekero kurigire buna constituency ukurigireria ward ebakare kubika amagendero gochisoboka bakubika ebinyorogete bakubika chinsemogete onye nechichiro abana bakwego chibasa rikorwa ase ensemo kusasa kitorate aso gwanchiriri bono ntate nkoboringa wanchoriri una omurai otebenche no mo MCA omureda gwoti bono ngakinta rosi se itobukeire arafu chikora rosi gari engane yo mbona kwira nile kinesi chutaraba omo MCA sokoro paka tokosomia ki abarai babonete gukora emeremo akisimigo cheka ase studio gwetera se chinamba chito che studio number 0716111177 boigo 0702 66669 aka esimigo cheka tomanyinga omurai uri ovegete abisi ere ekeria agokora nkeri kwa mutomita akore ekera akorira amagendera ega nko yareta ari kurengana no kugania kwaino osega akare ko yaingeri chinsemo gete osega kuba akakorete ibintu byabachanwa byagenda chinsemo gete chiri abaganeti getembe hello getembe wakire uyangara wakire tata mapema muhimu tata unde nko kuchana kunyaramba Nyamira County yongo kwane rumwe muzio byabanye rwanda hello gendra na oto kuyiwete ntwana karara magenderera ndo siti muna kori iga sana karara magenderera bari kitari getamba kori ari mete yabeire megondo no abantu bako tibakionde ibiti iga so wenye ntuntu ati kyabanye rwanda ndo ati morai omurai naroro andake amaganino atarikiraniwa mbona imugete papa ngakijira ero maetnaro omwako yomonoraro nande batema kotema bali kumurambali nande rina riri bolirine kotema male kotema muri gwikera omurai oyo ngomoikera muri mwamu manyenga agintu twagusabite totoete eira gwate kwariete singejo abarai abaigango chibare bacha wote bare no nyana matanga kuikira na bale asichinga kigete getembe hello getembe ebwakire uye mboro no muremenya sana kuruma wao karibu sana singambo wono rende gambo ya rero buna wono mwate bire ngangu abarai kuikira ni wara magendero wono njenda tebe ngomo MCA buna wono kibara kiro kyo borare mirake egento getobore tepi no muri estima bona bono mujumbe ako enere nse meyemo ina ronja maen nare kuruti batu teme batu bekero umurero kisemo kyonse kinyoro umurero bona bono umurero me bara lakini ne kime katumurero tokora pe bono tiga batu ikira ni bintu byonse mbiya mono no murende yasani kuruno etwani hello abana mtu wakire ebwakire bya no mura sokoro imusani one naonde tata I know mwako muyepi my best friend Tensiki
aye no muntu kurugwa makopi turatiga kwano ni mwezi na bayamore lakini koko rero bwate nyaka yana mona tukwambra ya mwana kare mapema kurgecho county karibu asengambo mpaka aliye meruo bende mwanyo ndo muntu rumunyira Daniel Soro muko Jamana mtu ajina leo kwa nayo. Yes. Abara iba itungu tole bato sora bia sana ngaki nkonye kuranji ko bakora yanaye. Aya to arabe ko manyene karago ikase ke kira undingu kwa na ala ucho kora. Yes. Tandi to ajina ngaya ga kwa nginje to mo kuraje to kore. Lakini abana mtu abara ya baito bakora biba. Ate myakiri kwa mwa bajode metangani. Oyo me bire tato tima tinga ebe aba ya batu ni abana bai go robara irania. No kweba bakweba go se ni ignora. Tagira ka puli ki mwana mtu. Aba tabi tuwa jora bara ya baite. Digo ba kwa ba beba use ba kora irenia bete ya ba to serete. Ba ma ujwa ka kya mwana mtu atanga discover iga. Tinya ka ba so iro gisini mwa ko yo mo ebe tatu. Turko ba rapi. Lakini ko ikio mwa ko tiro yo me be mwana ba to yo mo mutu aiga. Bora basi kutoka kirao de ba kwa sana. Na tienda ikio bora anyole ba kwa kuna senya ke yo tatu ya kurumaiga. Mbona kama wa hata kama kwa kitu kitu bora mwana mtu na kwa bia sana. Fanya kwa hilo ni kitu muhimu tinyo no. Obanda kwa acha kana waso immediate yura kwa hapa na nchigazi. Ndio ndio ba kwa mwana mtu aki tenya kwa kwa tano. Utake to nyaga utake kwa salibano. Kwa hapa na nchi magendre nyake itani mtangani. Bago da komenta bono. Noga ndo lichio choge ndani. One italieni boya bana nchirende ochikosira. Bono ukimo bono bakuli mwana mtu ajiri bono bako chukwe bono kana yoka kwa kamisa. Kwa ngi ba kwa ile ba ile bana jiba kuli gaji. Ngira kwa sora kama munyira. Njen kuru nyameru sa proketi ni bukichora wodi. Tukwa to mwezi mzio roko kujuki morara. Tungia tenya ke yo sipi ya ko le mbona andire ko kuturi para ka kake. Ya ne bona kwa kama mwana minto. Tai bona jo to korra magende. Dia raga nyama tu. Ndia bon. No monyirira korwa kericho county karati kama eto ani hello soko ndio toko chukua Bwakire. Bwakire. Karibu sana Sengambo. No ari batewa iyo. Wansie babono. Nsengenjo baigwete yokire. No yo itaje taga tumbe tarajaga maraba. very nice Agatigo rumuntu araguroje. Ngo pele ke ya akorire mbona igwete yokire abago chigo kwina gutabere likende gionse babeka kendande. Ono mbali koronge binto muna injene county ya Nyamira. Bia mwana sekerengere. Sokoro. mai tenoroje ko murai mukamuchora Kagicha akolire na isa kwa bakurumaiga konye mukuri Chirati yora akorera abananchi amagendero amasaraketa akagicha wakorera sokoro ajoro tutali bobe sokoro ine bango gwaka tani numo kobekere ine bango gwaka na getembe hello okay Nyamatari express. Kire bogetutu Kire vijari kwa liogaria nyari. pole sana na kami Ni jengo teba iga. Mfaki yose nyamatari express ya kunya kwa wadi. Mintoko kuna records mazi kwa yagi. Okora kwa lioga kina kira sani tara kwa. Ada como sapune pane de gaveta magena. Pare pulio tora ya genda ya kitoka wotigete ya sikenyo to kyali taraja vegete mu ko to kaia. Ole mpaka teriwete kanyeri gereria. Ara prende pane ya kunya mataro iranda ya nyanguru. Joseph Ya in short yoko tabango okorire lakini ebintu mbiri bitaraikirana Rinto miratara kwa kinena wata une emo chumbe. Inda to promise ti katara kwa no ine metega ye timano etangeta malibe para ale wanja to ekera. tema kumuikera
tuchandegete sima bolia ebo masaraiti wani ga kanyoro ga ito ga anto wa sima ainde na kamanyete mbia mono sekerengere okay bono ya ikire umuraja gocha paka bo akore terest sokoro digo bono kabisa bi umurai bono akorosere paka riko riko sapa kamo omenye tetira tiri kwaliete abantu bali getense mbali getense ndego sinara ebintu biri kwatebete mbali getense nando bono muchando dori ngabara imbali gotoka batebenga nasikie yeiga etarabe kukolengana n'ichinga kikiri atebete lakini ndende ntatengo tebina ki ali asomo gambia koramba ali oika abuno anyale twani yagetembe hello getembe hello Getembalo wakire Madilga nonkorogo wakire karibu sana Singambo wakire vyo dynamic sound ya Congo Central Complex umwana minto kwa atu mtadaro mwewe na rota liko cha semi jadara tembe yeito bono ngwa na mangana mna bono omwe mshia onembu atenje onko egodi anembu keira not mogirango nyamira county kyate bena kalkende mbiro bikakolire ndo tebanga tumoyeka majesiro mbiro bikakolire unabono ekenyobeko kwa kisumundogo ebare kurwere konge secondary teke mujwa recent kimbokene ya karanje jo sokanya bututu eba kenyore tio ego ebare ya almitu mishimi woko kwa atu makali ebare no beje to kirabono iga nambende ngada so mishimiwa omushimiwa onenya mo omushimiwa onega tebete ngamata ari mbogere agatoroka bagere dari kore ka uno wata magi jangan ko sangte sama tanga to atangjara ina ndir ko banyora bantabu ngoja bona gente ko onkeringa mbabu ati abawakilishi ndir ko baikira ko ona tabanga ko chorwa jo nyoma bakungu 20 me abana bakungu mi amoda ko ojo nyo ite na misali ya konga to ko dynamic mbia mona sekerengere kyo okubolia kolinga sokoro gocho rire ngoko otenenete nayo okugwakilisha omushimbe ose no mubunge koro ase Kenya abantu bekenyero kyabo bagotebenga aki anja okonye abana getembarage school ikige kogero tawo ki information igaso murai bono turochire ndi bona magoso nara abokonyara nando murai tagwati muchana uroche mugambi na baki ikige tawo cyo kumanya kero muchi omanyete ase bakiti kenero karaste kero bonera yakaraste kero aganyita abantu barukuri batire gocha aba moe kisera chiabo ngai mutaite mbarose gento gete na sigete sukuru gete nkogwere torai boyo sokoro gete hello alo getembe karibu sana Singambo bono mwa kongorogo ntuma tentra takani baizimo abaje kutondera straight ega ngiene ringa bakora maganda barosona n'ikipara asitogo terori to kukurisa afye katauni yes babe kisima abana barora basoma bono akaro kukorga ko tabanga te to nga bate to wazimo baje kutondo intura atakanga baje kutokonya kera afya mbama ite ko sio mundro ma tenga sekete mo ko ngute mbororo ko ra diba ko gikikura ba kutara bakimejime bara ma mejandre mejime ingere ba kora be bera denda iko to korra ma ka to bate nga bato konya na chipare ya bachingia to so kigendo kendo chitauni ya saba baje kutokonya kuchime mo no chibatoro siri para batoro siri amanje yes nesi bona abana baje skuru bibiyo kandra badena mangana mange bona bana ba minto me botoka ngabantu kunaba yes igaba ko ikabe bapi bono akira kiro ajuro cyo mwana minto tura ko lenga ya banta banga bono ba tukire to jani ko kiyo este yano mo to mwana mutega kiyo kumngi na ki abanta ba karba utara so ne kai kaunta assembly aba ba ba kure ndaba iko tiba ya taba kadanga kinyi parke tena sarke te dunga sarke te buo na ay tiba so chikoro seri yes bono ba ka baro tiba tiba ikaba iba ira chinga kiyabo bono mwana minto ma kuana na kira acha so wanja yes ira to ka ba tuwe bire ngenje bona bono ba tuwe bete ba chire ko nyura bono ba ko tuwe karo chisa chakaera nyina bate mwana mteje nguru bukichora ward yes entonke yo mumisi ona ko no nyembo na tabukira ndara akora kende tukagete nenda matuka ise ko mwana mteje tumo tumaje kwenye kugonyo munginoeka omo nyira dali lo solo muguru kejo kaunde getembe hello madida hey debion koro oiga okay jiku
kura dinara ko moyo ya mai bage ya mo na ko matri ko mayo kanda mo Okay. tunto taga tie viongozi vile ko tondera ama endero to taga te ama uno morendo nyakani akuwa na estimere para goeta lakini abatara go chama ndu wa distima igoi bona njengo jikora distima ko no murai na jora taga to promise sima ko to begera taga nyumba murai yogo no murai ona igobona nkoro ga bungo kwa na yo bendu de to ndero bora buna chipara kya si to ko mu mushio na atari mukaya Okay. chipara kiri ya rosine chinge chipia kana nyinge aya iga to ngai ne te bona igabona ke kera yo ya baire bo yo samindo ko rivenje Getembe hello hello Getembe ga wai kire Nyamira hello yes sigi pare kyabira omwaga momo misione no bonyo yangana bana nje iganga ito me ko ruanga akaende town one ndongo rakera chane amarutu akugurira abantu iga echanga yo kaigo ekerengerere kyao ogende ke yakorire Ono rindi karati. Kwigure birengerere. Karati. Sokoro Getembe hello yo moyo. Okay. Budi yari o Aramakes. Omubunga ne Jafeti kitutu no Moske Jafeti nyakundi. Ye la cara di Masieka ga siamo mujer. Ga siamo mujer una base de chido, que va a tener aquí va con que se va por se va a quitar la fa. Que voy no moraba de que ci sora o esta camisa da chio wono. Benanya ko ora da sa yo de que sora ora un ya to con el para ya voy a decir así bien. Matirita. Tegere rango te. Karati kana ne bire bi no bigaka. Tegere ndako te. Bono igati gato chora barai kulingana nege somo kiaye. Onyo murayo somere tamane yo koro system. Nestima karaigwa nestima te kenyorekyo. Choro murayo somere tamane nestima nestima bune komesa. Onya bono nestima yo gawo chago kora ase bunge. Onya gotete chipara. Choro murai somere tamane chipara. Mapema onya gutagete kuragira choro murai eku. Eso koro manyete na kigeko. Mapema. Na kigeko gera kwate unge kureri kwale kwa uli rubone gikiagera bono tubwatie marurama ya Matirita tubwatie okororo ya soko bangeti banga ande wasande wasande ekerenga kiaho chikuro chao chiarachire sokoro na ndenga kirete ngagabu tingo chigwatiro sange kerengere kiaho nabo igwaso morigere no motegereri kwa igwo morayo ka gwatoro igasembyo ebine birengere byabananchi korenga na ali babwate na boigo na byo ebirengere byengencho sana ikegera bikokonya bire nonyo morayo manyanga msembo kichiria ebete na kera akorire na aromwa itaba nakorete kwigura abandi batebiringa ina hakorete lakini taratabuki nakorete lakini chichitigarete na chichi nyingi uyo ndetebanga nakorete lakini gento tutayete anake boniga nestima bia mono sana sekere yao urachoro muraibu anje tabatutu nyomira abakungu gawe ikiri no 20 step bona igente tangane watebe kirenga kiao no ko nike gwachire comment family ubura itari boro gugu chi comment family so koro korende tari mangana nturi kuswana mangana yechi family korenda se chibese chabananchi chitumeke buna chibwenerete naye buno mwananchi no gwate right yo kubori omurayo go nkiatare ikirania keria abwenete guikirane na bali bako wakilisha abarai kurwase binyoro eneki ujumbe y'abananchi yekire asichi abisi chabarai mbia bona sana agendera kurigereria Getembe TV na boigo gotegerera Getembe FM onkorogo kebacha na tigo so asense mwiri ya request awa kurenda saboniga rutike muntu stand by na amangana maya tinsa isato chiabuno mwambi asa nare gukwana tabu atibu amate naye amangana yo onkorogo ne birengera bya mwananchi mbibo atibu amate na Getembe Matilda Ovaigwa.
ne